Зәңгәр экрандар янына Филүзә Рамазан кызын сакырабыз. Һезне яшьлек байрамыгыз 35 яшыгыз менән тәбрик итеп, якын кешеләрегез хат язып ебәргән. Хорт Юлга улында гомер кисерүсе кызым, тормыш юлдашым, әсәебез, һылыуым, балдыгым, апайыбыз Филүзә Рамазан кызы Айыткулованы туган көне 35 яшьлек юбилее менән кайнар котлайбыз. Яйҙың иң матур, сағыу, йәмле мәлендә дөньяға килгәнгәме, һинең йөрәгеңдә һәр саҡ ҡояш йылыһы балҡый. Туған көнөң менән тәбрикләп, бәхетле оҙон ғүмер, ныҡлы һаулыҡ, ғаилә именлеге, шатлыҡ ҡыуаныстар кисереп, гел шулай йылмайып һәм көлөп, барыбыҙҙың ҡәҙер-хөрмәтендә йәшәүеңде теләйбеҙ. Дәрт дарманың, уңғанлығың, хәстәрлегең һүнмәһен. Донъяң түңәрәк булһын. Кейәүебеҙ Илнар менән иңгә-иң терәшеп, балаларығыҙҙың изгелеген күрергә, киләсәктә ейән-ейәнсәрҙәр һөйөргә насип булһын. Кешелекле бит һин, изге йәнле, ярҙамсыл һин һәр бер туғанға. Күңелең тыныс, донъя имен булһын, гөл түшәлһен барыр юлыңа. Ғүмерең оҙон, йәнең тыныс булһын, ҡояш һипһен һәр саҡ йылыһын. Аҡ бәхеттәр, шатлыҡ ҡыуаныстың, бирһен Хоҙай иң-иң олоһон. Иң изге теләктәр менән барлыҡ туғандарың, балаларың исеменән әсәйең Фәйрүзә, тормош иптәшең Илнар, апайың Люция, еҙнәң Илдус, ҡустың Ринат, киленең Гөлшат. Хөрмәтле Филүзә Рамазан ҡыҙы, яҡындарығыҙҙың ҡайнар теләктәрен моңло йырға ҡушып тапшырабыҙ. Һеҙгә именлек, һаулыҡ, балаларығыҙҙың хөрмәтендә бәхетле ғүмер юлы кисереүегеҙҙе теләйбеҙ. Бүләк булып барсын жырым, синең туған көнөңә. Аҡ теләкләр ҡушып бирәм, аҡ гөлләр бәйләменә. Син миңа һәр ваҡыт кирәк, син янда шаҡта рәхәт. Бу донъяға туған өсөн, булғаның өсөн рәхмәт. Тормыш гүзәл